tere tulemast Lätti! Mina sind kunagi ei saa asendada. Ühe followeri oli pärast siis siuke jama või? Mina sain 55,5. Мне вообще похуй, mina jaoks ta on esimene, bled. I thought skiing is shit, but this is shit. Neljapäev on käes, me oleme paar tundi juba siin olnud, panime telgid, asjad püsti, käisime koosolekul ja trenn juba käib, grupp A on peal, Oll on grupp B, kella 5 läheb grupp B peale. Õhtul on veel see äge suur pildistamine ja siis tõmbamegi selle päeva lukku ära. Ja me käisime tegelikult ka pühapäeval siin, täna meil neljapäev, tegime mõned ringid, siis hakkas vihma sadama, tegime ka vihmaga mõned ringid trenni. Pühapäeval juba ülekanded asjad panime valmis, sättisime valmis, et see oli niisugune põhieesmärk, et me tuleks siia, et meil oleks mingi niisugune baas juba algusest olemas. Ja nüüd hakkabki poole tunni pärast 2 tundi grupp B trenni. Lähme kütame. All good? All good. Good luck. Esimene tundus hea, aga tegid poole vahetuse nõks liiga vara. Ma isegi ütleks, et skripte oli praegu rohkem, kui ma arvasin. Et ma arvasin, ma jõuan paremini kuskile kastidesse. Esimesed ringid tehtud. Viimane ring oli, ma oleks peaaegu normaalselt sinna taha seina kühveldanud. See läks nii napilt. Ma läksin sinna viimasse seinakurvi nagu. Ma tulin suurema hooga kui muidu, aga ma nägin, kuidas inimesed järsku hoidsid kahe käega peast kinni, et nüüd käib litakas ära vaata. Aga ei, seived. Ma proovisin just seda teha, et pidurdan võimalikult hilja, aga võib-olla natuke liiga hilja. Ühesõnaga. Väga napilt, et ma vist ei puutunud isegi seina. Või tea. Kas te võib olla, et mul pandi mingi meeletud skripti või? Miks te juurde panite? Me panime nii, nagu on sõidetud Hispaanias igal pool praegu. Aga mis esimesed 2 olid? Natukene teistmoodi. Et ma ütlen, et kuidagi libe oli, et sitt rann oli ka, aga lasen tal natukene jahtuda. Praegu on 6 klikki siis softist üles. Aga kui sa ütled liiga libe, siis mina keeraks praegu No ei, no tal on, ma pigem praegu ei teeks midagi, proovi uue rehvidega, siis ütled, kas libe või... Kui ütled libe, keerame 2 klikki softima poole, siis on 4 klikki. Üritame natuke ikkagi seda silla seadistusest või vedrustuse seadistust ajame seda taga, et saada seda paremini paika. Ühe korra läksime äärmusesse, siis pilli jaksanud äragi kerida. Mis on kohati on hea, sest sul on see gripi võimalus nagu nii suur vaata. Ja siis me läksime tagasi ja siis oli natuke libe. Ei tea, muidu on okei. What it is your agenda? What is your agenda? My agenda? I'm American! Suht põnus oli sõita. Ma tean, et see ei olnud perfect run,
aga juhitavus ja värgid. Ütleme, et võib-olla kvalviks ma võtaks võib-olla õrnalt grippi vähemaks, et oleks lihtsam, aga kiirus see nagu mulle meeldib. Ma arvan, et sa saad viimase ringi teha, rohkem sa vist peale ei jõua. Et siis tee see ring ära, siis lõpetame tänaseks. Kaido, me ei tee kunagi viimast, me teeme lihtsalt veel ühe. Siis on nii. See on tore. Kuule, tere kaugele mine, kohe on see pildistamine ka. Siis juba kogunevad. Ma võtkan keebrid asjad ära, et lähen tagasi, sest et üks paar tuleb veel. Oo, Mr. Randalu, kuidas sul läksid treenid? Mr. Banana. Mr. Banana. Trennid, viimased ringid juba väga hästi. Ühesõnaga, nii Lead kui Chase, mõlemad olid täitsa tipp-top, et sai ilusti rahule jääda. Ja nüüd meil on sõitjate pilt. Said oma settingut paika või? Ja me proovisime erinevaid ja me proovime homme hommikul veel, mis meil tegelikult üks mure, mis meil on, meil ei kesta ref, ei kesta 2 ringi ära. Ja seal viimases kurvis seina ääres mul saab ref täiesti otsa. Aga me proovime homme veel natukene rõhkude ja settingutega niimoodi mängida, et kas me saame ta natukene paremaks. Seda peame homme veel proovima, aga ei muus osas on tippe-toppe. Meeldib või? Ma just... It's like a 7 series, you see like chilling and driving. Ennem kui ma 46 hakkasin ehitama, siis üks idee oli teine seeria, seesama F22. Aga mis sai saatuslikuks selle otsuse puhul oli puhtalt tagasild. Et sellepärast ma ikkagi otsustasin 46 kasuks. Aga mulle see teine seeria F muidu nagu meeldib. Juba toba. Clean. Ühesõnaga, Solari poisid tulid külla. Esiklaas meil tegelikult terve, aga Solari poisid ütlesid, kuule, meil on upgrade. Ühesõnaga, siin on meil tutikas esiklaas, millel on solarkile, nagu näete, uus tihend ja mis teeb selle eriti heaks. Siin on juhtme otsad mõlemal pool. Ehk siis selle poole juhtmega see pool, selle poole juhtmega see pool ja mis saab nende juhtmetega teha? Soojendada. Ja praegu ütleks, et lähedalt vaatasin näha natukene neid tšiki-sakisid, aga tegelikult üllatavalt hästi näeb läbi. Nii et see läheb siin praegu siia külge. Kaak teeb juhtmed, et Pemu hakkab juhtima seda asja. Ja nii ongi. Klaasi muidu tellitava hinda või midagi sellist. Kui tahad ise või, nagu oli, siis see on 300. 3 sotti plus kõmm on see klaas. Plus siis nubuaetus või mida iganes soovid sinna peale panna veel. See on nagu letihind või? Jah, see on lett, millega välja nagu müüme seda. 300 plus kõmm on, jah. Tegelikult pole üldse hull ju. Oota, aga see on 36-le... Saab? Saab ka? Aga see on ka see mingi miinimumkogus, jah? Ikka, jah. Palju see miinimumkogus on? 5. Jaa, aga rinkavendadel on, enamustel need rallivendadel on need. Neid ikka läheb palju. Lähedale. Ja siis läheb vaatesse ideaalne. Oota, mis sa Oll võtsid kõige kangema sinise või? Siin on neid erinevaid tugevusega, on ju. Et see on see kangema tugevusega solarkilleni. Nüüd päike ei paista, siis vihm ei tee meile liiga. Et perfect view. Kõige kange puubekaitse üldse. Vot, perfect view. Me oleme päikse ja vihma eest kaitstud nüüd. Jäädki albiinoks. Albiinoks, jah. Nüüd ei, täna on väga hot. Juba hommik algab niimoodi, et läbimärg. Aga ühesõnaga 1,5 tunni trenni ja natukene veel mängime siin settingutega. Ehk siis eile analüüsisime sõite ja tahaks natukene, et auto istuks mugavamalt käes. Kiirust ja kõike selles mõttes eile oli, et sellega ei olnud probleeme. Ühesõnaga kohe hakkab meil pihta, nii et nii ongi, jah.
või ei jõudnud? Ei jõudnud, vend sõitis eest ära. Jumala hästi lasi. Äkki pead lihtsalt agressiivsemalt sõitma või? No on küll variant jah, aga ma just mõtlen, kas kvalli jaoks, kas me mängime nende sama setupiga ja proovime sellega või lähme laiemaks ja teeme kvalli nii-öelda mugavamalt. Lähme laiemalt, teeme auto liuglevamaks ja sõida joont. Okei. Jõhker gripp oli, esimene see lead run, ma ei jõudnud kastidesse, sest liiga hullult oli grippi, ühesõnaga me võtame nüüd grippi vähemaks, et mugavam oleks sõita. Keskendume praegu sellele kvallile. Et uued rehvid alla ja lähme proovi uuesti. Ma tunnen, et on gripis. Aga mine tagasi kohe boksi, keerame kohe, Kaido, keera kohe neid kuradi amorte ja kuradi või mis sa teed, läheb tagasi või? Ma panen ühe Chase'is on natuke teine lugu see asi, noh. Kaido, kas sa kuulsid, et see amortide näppimine ei aidanud tegi kuradi gripimaks autot? Ma arvan, et siin me hakkame sildama võtma. Jah. Tuleb seal hästi välja. Jaa, taga on jumala head. Ma pean selle liidiga midagi ette võtma. Küll ma olen närvi raid. Jaa, ei taha praegu liidiga me ei ole homme topkunud ka, et sellega peab midagi välja mõtlema, jah. Meil on plaanid paigas. Tule ilusti siia ja tule autost välja, korraks jood vett hingas. Mõtle elule järgi ja me tegeleme. Muidus, täna olen nii kordi... Võtsid korda. Tere SV! Hea näha sind. Ma tulin ka väikse hilinemisega. Mul see lend hilines. Jaa, õhkutõus hilines kõigepealt. Pigem see on su viimane hoiatus. Jah, ma juba nägin, et oli juba leitud asendus mulle, et latt ei ole väga kõrge. Mina sind kunagi ei saa asendada. Ma olen tatnah sinu kõrval. Ei, me paneme sulle, ma ei tea, pikk kõrgemad kalossid jalga. Ja, no võib-olla. Siis kuidagi veel nagu... Kuule, ära arva endast nii hästi. Ma mõtlesin seda teist enda. Mario. Super Mario. Kutsusid teda Poolast kohale. Mitte. Ära tõuse ära. Ära mõtle endast hästi, jah. Õige. Keegi peab oskama korragi tiblad oma kohale panna. Tead, veits on raske. Et Chase'id meil on paigas, nende pärast ma nagu ei muretse, aga lead on see ja kvall on see, et ütleme niimoodi, et ma ei ole üldse tegelikult nagu 100% rahul. Mõni run oli nagu okei, aga ei olnud nagu siukest, tugevat, väga tugevat run'i, on ju. Ja natukene see auto võitleb vastu mulle juhitavuse poolest, et aga ei ole kuidagi praegu, me oleme päris palju siin nagu proovinud erinevaid settinguid ja muuta, et aga ei ole praegu nagu mugav sõita. Et ta on, oleme kogu aeg tegelikult grippi nagu vähemaks võtnud, aga ikkagist on kohati on nagu palju. Et veits on keeruline sõita ja ta võitleb vastu. Mulle viskas kopa etest. Härra Meriloo käskis mul seda Instagrami teha niimoodi 6 korda päevas. Jah? Jaa. Ma ütlesin jah, et oota Kaido, sõlm tuli sisse. Lase korra lahti. Et see, ütlesin, et ühe followeri pärast siis siuke jama või? Ma panin sulle ka follow. Jaa. Ja kõik minge followge Jako Pino. Ei, Pino Jako Instagramis. Jaa. 211. Tegime sildades muudatusi ja võtsime autost veel rohkem grippi ära. Ehk siis me oleme iga runniga võtnud aina rohkem ja rohkem grippi vähemaks. Aga siin teistega rääkides, siis päris paljudel on see sama probleem. Ehk siis seda grippi on nagu liiga palju ja vahepeal on täpselt nagu see, et sa teed selle tiiru ära, võtad grippi vähemaks. Aga need autod on kogu aeg peal, see ilm küpsetab, et siia rajale tekib seda grippi kogu aeg nii palju juurde, et sa ei jõua nii palju seda grippi äragi võtta autost. Et tundub, et see probleem on nagu kõigil. Olid esimeses, olid paremini, sest teine oli ka parem. Olgu, auto oli palju parem.
aga ma võtaks veel grippi vähemaks. Kuidas oli? Tahaks veel vähem grippi. Veel vähem grippi ja paneme veits juurde, jah? Grippi? Ei. Ei. Rõhku võite juurde. Paneme veits juurde rõhku, jah? Paremaks on nagu läinud, aga veits veel seda rõhku juurde panna. Saab. Meil on kompressorid, värgid olemas. Kõike saab keerata. Paremaks läks. Kindlasti see, mis me nagu ennem taga ajasime, selle me saavutasime. Ma ei tea, kas see rada siis tõesti nii palju kogub siia seda grippi, et iga kord, kui sa võtad grippi välja, siis rajale tekib grippi juurde. Aga kindlasti viimased ringid olid kõige paremad. Meie merch'i telk on siis püsti. See on siis avatud kõigile pealtvaatajatele. Ma juba kuulsin hommikul, tüdrukud on hommikust saati siin kõvad tööd teinud. Ma kuulsin, et on väga hästi läinud, nii et fännid teevad ikka tublit tööd. Et lähme, ühesõnaga meil on nüüd see vaba aeg. Lähme natukene oleme ka siin boksis ja jagame mõned autogrammid. See, et ma valget särgid tegin, see on nagu see on hitt reaalselt. Mul on ka vaja, mul on see ära higistatud. Sinu seljas see läheb kollaseks kohe. Anna must. Anna kollane see. Sa ise ütlesid, et valget ei saa kanda, määrib ära. Ikkagist fännid peale Kaspar tulla. näeb viisakas välja. Oll. Vaata, näeb Jaa, viisakas väga välja. viisakas auto. No peremees. No nii, Hallid hakkavad pihta, vaikselt hakkab närv sisse tulema, nagu ikka. Ühesõnaga, mõtlen pea selgeks seal line-upis ja üritan ikkagist maksimum hea sõidu teha. Good all year. Just needs another podium to try and cement that top three before we head into the two final rounds. Down the handbrake, sets himself up nicely as Randaloo puts the rear wheel right to the edge of the white line, transitions back, just tickles the curve with the rear wheel, collects that inside zone now out, a little shallow as Randaloo fires through, looks for this outside zone, does get there, good transition back ahead with himself nicely for this final outside zone, and he's into it and onto the power on the foot brake straight away as Randaloo flexes a tailgate up the wall across the line. Yeah, just consistently good all the way through the season. There it is. Go, an 85.5 judge is not liking it. Selles mõttes oli all good, et ma tundsin, siin rajal saab üli hästi aru, kui sa saad selle esimese kurvi saad pihta ja kätte, et siis nagu läheb edaspidi ka hästi, et see esimene kurv tuli tõesti hästi välja. Poole vahetuse ma tegin surakas liiga vara ja sellepärast mul jäi nüüd peal, siis see on vist outside zone 4 äkki. Ja vist surakas vist ei puudu, ma olin kastis, aga vist nagu mitte sügaval on ju. Et sealt tuli nagu see deduction, et muu oli nagu hästi. Jälle see kuradi, üks asi jääb kriipima, saad aru? Vana hea, üks asi jääb kriipima, et see on nagu selles mõttes on see nii jõhker mäng siin, et sa ei tohigi ühtegi viga teha. Aga need muudatused, mis me nüüd tegime, on ikkagist autoga on oluliselt lihtsam sõita, selles osas on hästi, nii et me teame täpselt, et teises kvalis saame sama setupiga peale minna ja lihtsalt tulemust parandada, muud ei olegi. Hello, my friend. You're best. Kõige elus näed, Teine kvaliring, ma arvan, ma lähen riskin natukene selles mõttes, et tahaks nagu siukest poweriga, tahaks siukest crazy't run'i teha. Proovime, et kaotada ei ole midagi. Nii või naa, et kui hakkame siin tagasi hoidma natukene, siis kui me oleme sees nii või naa, siis võib riskida. Estonian driver through the gears, BMW E46 M50 Turbo underneath the bonnet. Works that handbrake to set that car into the outside zone. Very nice line from Oliver Randaloo. Perfectly on the outside edge of the circuit. Dials on the angle, goes right deep on that outside zone as well. Now, can he create that perfect arc? He's going to come up a little short. No, makes it work. Does Oliver Randaloo gets into that last outside zone on throttle nice and early. Foot brake buried to push the back end into the wall as Randaloo scrubs the wall with the bumper across the line. Just loves throwing that extra bit of flair anywhere he can. Goes into his own, a little more angle. You get a little more angle. Everyone gets a little more angle.
push him through the rankings. Well, there we go, an 86.5, not a lot further. Judges not really liking it that much. Veits imelik 86. Oli hea run ju. Väga hea. Väga hea. Täiesti siis ausalt. Ma vaatasin mingid sõidud ennem, kui me läksime. Esimene run, ma ühes Autorzone 4, ma olin veerand sees, mitte täis sees on ju. Ja siis tuleb mingid vennad, kes on 3 zone'ist on nagu kaugel on ju. Ja nad saavad 88. Ja me teeme siukse run ja saame 86. Ma ei saa aru, mis fucking moodi. Ma ei oska midagi ka öelda, jumala vähe punkte siukse sõidu eest. Võib-olla käsa oli jah palju, aga mitte nagu oluliselt. Kohtunikud on ikka kuradi jobud, Ma just ütlesin, et me saime 85,5, mul oli see viga, et mul oli veerand sees. Ja ma nägin 3 runni, kus olid 3 zone'ist olid puudu, on ju. Nad olid sees, mitte sügaval, on ju. No esimesest olid nõks üle. Ja said 88 ja siis ma praegu rääkisin Conoriga taga ja ta ütles, et jumal absurd. Ta ütles, et Jack pani Autorzone 4 täiesti mööda, et ta ei saanud sisse 192. Kohtunikud on peas soojad. Ütlen välja, mul täitsa suva, mis te arvate sellest, kuidas need punktid lähevad. Võtke kokku kuradi kohtunikud. Te kuulete, me kirjutame teile. 93 oli tegelikult, said valesti aru. Nad tegid liiga neid. Nagu tegelikult ka, nagu natuke praegu küll kiusati. Vaata teisi sõite. Vaata, kui ta mööda pinnab, sa ütleme, et sa oled täiesti õige. See oli nagu nii elus, sujuv. No ma just ise mõtlesin ka, ma tegin 3-6, sest ma vaatasin, et kurat, see oli nagu hea run, et see tuli välja. See oli 90 pluss raudselt. Kõikidest asjadest. Unusta ära, et pole mõtet vaidlema. Street Masters. Pea asi, kes on ka meie jaoks, mitte nende jaoks. Mina sain 55,5. Мне вообще похуй, minu jaoks ta on esimene, bled. Õige, nõus. Tema sai põhjus, mille pärast me siia tuleme. No ikka ju. Mille pärast me läheme Soome, kus on maruiga, mille pärast me läheme Iirimaale, mis on täis pasku, nagu halb on ja igale poole, tema pärast, ainult tema pärast. Ma arvan, see on kõige suurem võit. Jaa, ta on sellised fännid, armastavad teda tulihingeliselt. Ja ainult sellepärast, et nad arvastavad teda nii, nagu ta on. Vaata mina. Vaat sittagi ei ole. Vahepeal on hea olla lühike. Saad igal pool ära kõnnida. Tere tulemast minu maailma. Tead, mis eraldab pikad ja lühikesed inimesed? Lühikesed inimesed alati hiljem saavad teada, et vihm hakkas sadama. Kvalli õhtu on käes, kvall on läbi ja hakkame oma ringkäiguga pihta. Just oli siin, oli paksult rahvast täis. Oll lõpuks pani ka tümaka käima, ehk siis väike maha rahunemine. Inimesed on ära läinud, suurem osa, aga tegelikult on veel väga palju siin alles. Aga meie, vana hea, lähme vaatame. Eesti top 3 drifter on siin. Kui Karel käib juuksurist, ta ütleb, ärge pealt võtke. Pane need sponsori asjad pähe ja siis saan intervjuu anda, jah. Nii, kuidas on siis? Väga hästi, üritus sujub plaanipäraselt, aga kuidagi... Mis su plaan oli? 2 kasti ära juua või? Tegelikult mitu. Mitu? 2 on nagu vähe. 2 on vähe? Kas te olete siin pühapäevani? Ma tulin 6 kastiga ja ma olen esmaspäevani. Jagub või? Ei jagub poodi minema. No intervjuu läheb sujuvalt üle, ma küsin Kaspar Kaabli käest, et kuidas andsid nii kehva nõu, et Oliver sai 86 punkti ainult. Nõu oli hea, aga minu arusaam ja kohtunike arusaamad olid erinevad. Ei, ma ei tahaks öelda, et sa tahad väita, et kohtunikud tegid kehva otsuse. Jah. Väga lühike intervjuu, siin kohal tahaks tänada kohtunike ja Riia Eliinet. Sa ei tohi öelda, Mari on seal samas. Läks meelest ära juba. Ma tahaks tänada, et meile saime priority passid, et meie auto tuli nagu lähemale kui kunagi varem. Aga sa ei või sõitagi. Kuhu? Ära. Sellepärast mul ongi, ma istun tagaistmel, mul on nagu president. President või? Mind viiakse kuhugi hotelli vippi. Okei. Kus hotell on? See Tomo või? Tallink. Fancy. Ta tõmbas sõnatuks korra, jah? Rahad taga. Tallinki sviit ja ma olin ikkagi nagu tipp 3 tasemel sõitja, et ma ei tea, kuhu Oliveri viite, Tomosse või? Tomosse.
äkki annate mulle kaasa ta, et ma saan kahekesi paremini majutada. Spaasse. Aitäh sulle. No palun, olge siis homme tugevad ja ärge Eesti lippu... Meie ole sa homme tugev. Mina olen homme tugev, sama tugev nagu täna. Ja ma olen teid aitan siin taustal vaikselt. Meeldiv. Lähme vaatame siis Tsirba juurde, sest Tsirba on seekord kaugel meist. Vaatame kohe, lähme segame siin Mantast kohe. Hello, what do you think about the points today? In which point? About what? Not anything particular. Let's say about just the charging today. Good. I'm thinking how to say in good words. No, we didn't say it good. You can say how you want. Yeah. Let's say I will say strange. Yeah, strange is a good answer. Okay, thank you. Yeah, and like two brothers, yeah, Shanahan. Yeah. One younger one took all the clipping zones. Yeah, all. And got less points. And got less points comparing to the brother who missed 2 clipping zones. Yeah. Yeah. The best. Tsirba autost ma olen video teinud, on ju. Siin pole midagi uut. Kõik on sama. Nii et, näe, peremees on ka seal. Tsirba say hi. No, say hi. Ja kõik. Tere! Noh, siin ka pidu käib. Veenil mingi päris hea disain ju. Mate, you wanna buy one of these? Ole, ei! I've seen videos of the Muslim boys. See on päris hea särk. Kohe hakati pähe määrima, need on tegelikult sisse rännanud, vaata, need on need, kes kogu aeg müüvad ainult sulle midagi. Aga meil on siin vaata seda järjekorda. Vaata, kus on sellel Jamesil tegevust. On jah, pildi järjekord. Kui te arvate, et sükksel väiksel tegelasel nagu Oliveril on keeruline, siis pole midagi. Siin on ikka normaalne melu. Kuna ma selle Iirimaa nüüd käisime ära, ja Baltikumi ka teoorias, siis lähme vaatame Soomemaale või? Sest soomlastel on oma saar põhimõtteliselt, jah. Nii et lähme kõnnime sinna, natuke läheb aega ja varsti olemegi kohal. No nagu ikka, selle paadiga üle lahe, teate küll. Ja oleme jõudnud siia siis, kus siis puhtas looduses näeme sellist ägedat asja nagu purjus inimene, kes on ära väsinud. See on selline looduslik nähe, mis juhtub, kui sa oled liiga palju longerot joonud. Et jah, vaatame, lähme siis kaugemalt mööda. Äkki on agressiivne, ei tundu. Praegu proovib siin veel ellu äratada. Jah, kõik on hästi. Markol käis ju laiali see pill. Vana ja vaag. Very good. Vaata, hole. Näed või? Väike kepsupoiss on tulnud külla. Hi. Hello, nice to meet you again. Road? Yes. You have something new to put in? Yes. New engine? Yes. It's also built or stock? We hope it built. All the boost and let's see what happens, yes? Yes. Very good. Looking forward to tomorrow. You can do it. I doesn't remember what I put inside. Really? It was hard night. Let's hope we don't see it tomorrow. Like from this we can see what's inside. So let's hope everything works out. Slava jalg. Aga viimane ring ja siis lõpus 10 meetrit enne finišit lõi leegi välja, ehk siis lõi kepsu läbi ploki. Väga hea, vaat seda. BMW 508. Elvisel oli siuke. Natuke suurem ainult. Ja terve Tulo Vantan. Siin tundub küll, et me oleme siin Vanta kesklinnakul. Siin on normaalselt rahvast. Siin on Eesti, Soome, Ugri suvepäevad. Kes meil on siin siis? Peudalaaksa, Chaser Team, Keskikorpi. Ma ei tea, kas me Keskikorpil läks ka vist hästi, aga lähme vaatame ikkagi. Vaatame, mis Janne ja Ansi räägivad. Äkki saame infot, kuidas see Supra oli siis. Vaatame, kus nad on seal. Näe, seal ongi. Jälle tuleme. Tere tulemast, Tallink. Tere tulemast. Tallink, virolaised. Kuidas läks? Jaa, se on hyvä piili tuo Toyota. Mulla on ollut itse asiassa, mulla oli itsellä semmoinen 2.2 Avensis T22. Se on sama põhimõtteliselt. Sama peli. Jaa. On ka turbo või sul? Mulla ei ollut turbo. Ei ole, jah? Ei, mutta tuossa oli semmoinen pieni turbo. Aga palju sul jõudu on? Nagu seda? Joo, en mä kato.
jõudu? En mä tiedä noita asioita. Ei tea seda, jah, okei. Aga muidu sõidab samamoodi nagu se Supra või? On samanlainen, joo. Okay. Tuo on niinku Avensis, se on vähän niinku semmonen hatchback. Jah, see on sykene kaheukseline Avensis. Joo. Ja, seda ma mõtlesin sama. Hieno. Aga muidu olete rahul, kõik on okei? Joo, on. D4D ja... Automaat ka või? Jaa, Automatic. Okei. Toyota Automatic. Okei, väga hea. Aitäh sulle! Hyvin on sujunut. Näeme hiljem. Näemme. Jaa. Teemu sõitis ka ju, aga Teemu läks veitsa aia taha. Nii et muidu saaks siin võtta jälle, et mine istu, aga me oleme sellest ka video teinud. Nii et meil pole vaja sõita. Kas me läheme küsime Teemult ka midagi? Läheme küsime Teemult ka midagi. Morro! How was it? I thought skiing is shit, but this is shit. Did something happen with the car? You okay. Yeah, no further questions. Thank you for your comments. Thank you. Yeah, have a nice evening. Läks pekkina. Vaat seda käru. Ma olen alati mõelnud, kas sellega on nagu mugav vedada või? Tundub kuidagi, et jube palju on nagu pinda, mis saaks taga ujuma hakata. Aga ühesõnaga jah, Mohamed Shehab ja Sandra, ühesõnaga nad võistlesid ja kahjuks ei saanud top 32. Aga käru on äge, mulle meeldib. Aga ongi kõik tänaseks. Ehk siis Mihkel küsis ka, et kas midagi huvitavat juhtus täna. Ei juhtunud, kõik autod olid ratastel, klient sõitis taga otsa ära ja olid kõik. Nii et me parkime kohe seal teli kokku ja lähme hotelisse ära, mis on üllatavalt hea Oliveri kohta. Ja meil ei ole mõtet seda näidata teile. Jaa, seda pole mõtet näidata, sest see on tõesti nagu hommikusöök ja nagu, no see on tõesti ilus. Et Oliver on, ma ei teagi, kus ta leidis selle, aga see on tõesti fantastiline üle pika aja. Nii et näeme homme siis või? Homme trenn ja homme top 32 esimene vastane Jack Shanahan. Vanasõna ei tohi ära unustada, et eilne sitt on tänase edu väetis. Keegi tegi eile sitt. Mina tunnen siin ka seda eilset kakat, mis sul kroksi all oli praegu. Väetis tänase. Jep. Oll astus hommikul selle julga sisse. Ma panin refiga ka peale. Sellest sita peale. Ja määre. Enda oma oli sul. Enda oma silt oli. Sina sitt. Käige ma olen Sibule, aga mitte talba jopp, kes hakkab siin boksis veel situma. Koosolek oli just ära. Sõitjad andsid oma arvamusi eilse hindamise kohta. Respekt Jackile, kes ütles ise ka, et kuule, et tõmmake normiks. Ma oleks pidanud saama 80 algus, mitte need punktid, mis te saite. Äkki muutub midagi, eks paistab, kohe hakkab see trenn ühesõnaga. Ja siis on top 32 Jack Shanahan. Ühesõnaga, viimane poolavahetus oli hea, see mulle meeldis, aga alguses jäid maa, et siis vaata, kas parastad rohkem või et oleks esimeses kurvis ka rohkem küljal. Jaa, ta oli esimesse kurvi viskas palju suurema hooga, kui ma ootasin. Jah, et sa pead arvestama, et paljud võivad olla selles osas kiiremad, kui sa arvestad. Jaa, okei. Võtame niimoodi kokku, et üli hea. Et tõesti olid, me saime 6 ringi teha, okei, viimane jäi poolikuks, sest viimases ma tegin tagasõites, hakkasin kuidagi liiga välja kalduma. Ma jäin tossu sisse, siis ma mõtlesin, ma ei hakka üldse pressima, et see pärast järgi punnitamine ja võib lõppeda veel halvasti. Et ühesõnaga eelnevad ringid, kõik eessõidud, tagasõidud tipp-topp, nii et täna on hoopis palju parem tunne, kui oli treeningpäeval ja kvallipäeval, et see sükene algus, et algas tugevasti ja hästi ja et meie oleme valmis. Reht on ülipasane. Vaata. Nagu sina SV.
Olid ju jumala küll. Olin jah? Allne. Oll, kuule. Vaata tal on. Pane kirja, et need pidurklotsid tuleb välja vahetada. Ei, TRV teeb jumala häid kuradi neid reissiklotsid. 30 € ja punased klotsid. See on see, kui autol kaane tihend ei lähe ära. Pole teha midagi, jah? Peab mingi pelg hõõruma puhtalt, õlis. Keegi ära õlitab. Turbo rumbles as Shanahan puts that GTA 6 into gear and comes off the line through the gears. Both guys not messing around. Jack Shanahan to lead out Oliver Randler as they fire in. Nice lead line, little wander there from Shanahan though as he flicks to this outside zone, and Randler is all over the place in the middle of the circuit as Shanahan puts foot to floor, fires that car where it needs to be. Look at this, Shanahan's got that car turned up to 100 as he gets it into the outside zone. Oliver Randler can't hang with the Irishman as he now goes for the front wheel, goes for the door, but it could be too much too late. Wow, I don't, did you see in that transition? Hea liid, natukene jäid maha, aga pole lugu. Ta oli keerem, ma lihtsalt ei saanud järgi. Tuleb ilus kvalli see eessõitme, ta oli esimeses kastist oli mööda ja sa saad selle ilusa eessõiduga, saad palju punkte. Davai, all in, leading, all in. Off the line, look at this from Shanahan, no messing around. He almost overtakes Oliver Randler as they run through the gears down towards initiation. Jack Shanahan's going to tuck into formation and fire in behind Oliver Randler, and Randler now sticks it to that outside zone, wheel to wheel, door to door as they fire through again. Shanahan can't be shaken though, as Randler looks for that perfect lead line. He goes nice and wide, Shanahan through the smoke, still there, still in hunt as they come down. Oh, up onto the curb, goes Randler with almost contact as they get into this final outside zone. Shanahan takes for a minute. Now dives up onto the rear wheel, onto the front wheel, onto the door. Yeah, I was... Väga hea, aga Jack saab. Team did slide them left for Randler, right for Jack Shanahan. It's one vote for Shanahan. It's Jack Shanahan getting the win, advancing through to the top 16, and Oliver Randler, well, he's Aido, saime pähe. Saime pähe. Ei olnud kiirust, liiga maha võtsime kiirused. Okei, no vähemalt ei ole mingit küsimusi, me saime ausalt kottile. Seekord oli otsus vale, mis me tegime. Chase'i sain lihtsalt maha, et meie see taktika oli praegu see, et kuna me sõitsime suure gripiga, siis see liid sõitmine ei olnud üldse nagu hea, et ta ei olnud mugav ja oli raske. Ja tegimegi otsuse, et paneme siis nii-öelda libedama setupi, et meil on, endal on lihtsam sõita, et siin on liid on hästi tähtis, et sihime nagu ka seda. Ja Jack on olnud selles mõttes, ta ei ole nagu kõige kiirem olnud ja ühesõnaga me arvasime, et sealt nagu tulebki, et siis me ei hakka ka nagu hulluks minema. Ja Jack praegu ütleski, et tema arvas, et ma olen palju kiirem, sest et no, Hispaanias on ju, kui me sõitsime ja ma olen nagu olnud alati kiirem, siis tema pani gripi juurde ja praegu Chase'ist või tähendab liidist ta sõitis ikkagi natukene eest ära, et ma ei saanud teda nii lihtsalt kätte, kui ma oleks tahtnud. Ühesõnaga, eks ta natukene sinna nahka läks, aga eks see ongi siuke strateegia värk ka siin, et kas läheb täppi või ei lähe ja et sa kunagi ei tea, mis see vastane ka teeb. Jama jah, kahju. Selles mõttes võistluspäev ikka oli täitsa nagu selles mõttes on fire, et trennid ja kõik asjad tulid ilusti välja, et ma olin ise sõitudega rahul. Vähemalt oli lihtsalt aus battle, millega kaotada. Ei jää otseselt kriipima mingit enda nii-öelda lolli viga, mida oleks nagu teinud, Võistlus on läbi saanud meie jaoks, top 32 saime siis kaotuse Jacki vastu, aga üle pika aja kaotus niimoodi, et võib öelda, et kaotasimegi. Jacki liid oli sükene konarlikum, meil oli parem liid, aga Oll ei jõudnud järgi ja arvatavasti sellepärast siis ka kaotus. Aga käime ringi, vaatame, kes meil siin on. Näe, siin on sükene jube hea põhinurk on. Siin on meil siis see, kas on X või sa oled puhkusel praegu driftist? Ma puhkan natuke aega, aga mitte väga kaua. Okei, meil on siis puhkusel olev Martin Ojaste, siis meil on Eesti Driftiliidu võll ja pro-klassi sõitja Kristjan Sallu-Salmre. Hello! Ja siis on üks Tarmo.
tere, ma olen üks Tarmo. Tarmo on eks-drifter. Tarmo on see, kes teab kõiki neid, keda me kõik tahame teada. Jah, küsime korra siis, mis auto oli kõige parem, millega sa võistlesid? E39. Kas sa olid see vend, sul ei olnud see Z3 või? Oli. See oli kohutav auto. Oli jah? Mis mootoritega need olid? Z3 oli BMW vabalt hinga V8, E39 oli LS3. LS3, okei. Ma peaaegu selle M60-ga ma hakkasin juba ära minema, aga LS3 päästis. No ja nüüd võid veel mõne küsimuse küsida. Küsi. Kuidas sa oled siis rahul Eestis toodetud toodete kasutamisega Drift Mastersil? Kas seda on palju, vähe või kuidas on olukord? No kunagi ei tohi öelda, et oled rahul, sest alati saab paremini. Et siin ikkagi ma tänagi, ma arvan, siin 2-3 olulist meest veensin ära, et tuleks need ülejäänud värvipulgad kõik nurka visata, sinised asjad auto alla panna. Et kui see kõik läheb õnneks, siis ma olen rahul. See on minu eesmärk, et kõik oleks võimalikult sinine auto tal. Nii et kui sa ostad selle 46, siis lihtsalt värvi kõik siniseks ja siis Tarmo on õnnelik. Mega happy. Mega happy. Vaatame siis veel, kelle me siit leiame. Magnus räägib nii tarka juttu. Ta on tark inimene. Me on vaja siuksed, Nii, kes meil siin veel on siis? Näe, vaata. Veego poisid. Kuidas siis oli seekord Drift Masters? Käib veel ju. Kuidas on? Väga hea on. Väga hea on. Kas sa tahad rääkida eilsest ka? Eilsest? Mõtled kvallisõitudest või? Oota, tegelikult, tead. Üks mees on, kes ütles, talle ei meeldi kaamera ees olla. Gert on kogu aeg. Nii, sul oli eile see sünnipäev ka, aga räägi parem. Tere vaatajad. Räägi parem sellest Airbnb seigast, mulle see meeldis. Meil on Veego satsis 2 poissi, kes soome keelt räägivad, Kaspar ja Siim. Ja siis nad kuulsid soome keelt. Siis nad läksid akna peale. Ma ei tea, mis nad täpselt ütlesid, aga tuli välja, et ühesõnaga Einoneni fännid olid ja meil oli Airbnb uksel siuke asi, et me ei saanud võtit ukse nagu trepikoja poolt kätte. Siis nad seal midagi akna peal rääkisid, siis me tulime tuppa ära ja siis vaatasime, et soomlased saadasid otsa meile tuppa. Teil ju võti ees, võib tulla ju. Ja siis üks neiu naisterahvas esimesed 2 sammu tuli uksest sisse, pani üle ventika, see mis õhku puhub. Põlv katki, verd jooksis, ventikas ribadeks ja siis nad tiksusid seal mingi, ma ei tea, tunnike, laulsid mulle palju õnne ja ütlesid, et kaikki virolainen puhuma soomi. Et kõik, ja me ütlesimegi, et eestlas kõik räägivad soome keelt, et me ei saa aru, miks soomlased eesti keelt ei räägi. Teadsõnaga, teil oli hea siukene... Meil oli kultuurne õhtu. No nii, Valga president on ka kohal. Kuidas siis on Driftmaster olnud siiamaale? Kuule, siiamaani on kõik hästi olnud peale seda, kui Randalu sõitis. Mis teil juhtus siis niimoodi, et... Näed videost? No jah. Lõpeta ära, lähme särki ostma. Tal ei ole särki. Tal ei ole särki, kusjuures ma müüsin väga palju särke eile. Sa oled tubli. Aitäh sulle. Selles korraks siis nii. Oliver on väljas. Sirba on veel mängus. Seega meie näeme juba Ferropolises, aga praegu pöödad pihkud Sirba jaoks. Tšau!